Nyimpa dodo na refra no copper man, black Chinese, na bimu crown pose. Oye kowu Bob Marley. Nanso no hono ma wote ndwom na wodo ndwom no. Izina was a freno. Inye oboba J Adofo. Ndwom tunya besi inde. Obiara nenyo jene ndwom to ho. The medjum tunyi wo no 4th August 1952. Wo kowu obo. Na nawufunye Mr. Kweku Mari and Madam Efua Kisiwa. Owura J Adofo na brabo akwentu no. Oye feldodo. Osande obo Presbyterian School and no share suku ase. 1968 no. Owie dem school no. Na bibiara chrede. Na dachi eye feldodo. Na odo a owo izama njom ebeye Nsoromma open piano ama ohye ndwo to ejuma ase. Wa afe 1970 mo. Dama Brenara and Otso City Boys International Band. Nyipododo nara from one. Yamua number 2 band. One njuma o performing in Aramuno. Adofo chrede onyimejumano na otejuma na se. Obon humozende onke ye performance keke. Numbom obo wieno na the performance no akasam. Today Fela Kuti ofri Kalakuta owo Republic of Agege wo Nigeria man onyini bom owo stage do yen century wanso hwaro se ebekeya Sergeant Kenyan do nka no na oye head of state owo Liberia tun safreno ama oboto njom is a man asudefo wa 1979 muno J Adofo na dom achezeno mubaye dre ne wiaza fande nyinara tenanka aboso bosoze ojibiye papa inti won fe bebrea oye jumazan pono humazan jizan na juma kase manan wama J Adofo na bakosamze odanhara tase inti wama nyipadoma wopede wayenjom no worshana worsiana bribia